Herkese merhabalar. Siz de eğer benim gibi kuru öksürükle mücadele ediyorsanız işte size formülü. Son derece basit. Herkesin evinde bulunması gereken bir diffuser ve %2'lik Lugol. Bundan 5-6 damla damlatıp bütün gün yanımda çalıştırdım. Onun dışında Lugol'ü oral yolla tolere edemediğim için sevmiyorum tadını. O yüzden ben iyonik iyot aldım ve onunla da gargara yaptım. Bu ikiliyle birlikte benim yaptığım günden itibaren şu anda bir hafta oldu. Kesinlikle öksürüğüm kesildi. Günde bir iki defa o da belki ama onun dışında artık uykularım rahat rahat geçiyor. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada bir gece öksürük nöbetindeyken daha ne yapabilirim diye bakarken sevgili Merih'in hesabında bu paylaşımı gördüm ve kendisine de güven